Gwobrau Arweinydd. A'r enillydd yw Liz Lewis o Gylch Meithrin, Ffynnon Wen. Mae jyst yn ffantastig yn ei job. Mae jyst yn gwybod beth mae'n neud, beth mae moyn i ni wneud. Mae'n hwyl i dod i gwaith a gweithio dy Liz. Mae'r plant yn cyfateb yn iau i Liz a siarad ein ffantastig. Mae'n helpu nhw setlo. Perthynas dda gyda rieni fyd. Such an approachable, lovely, warm person. She's always just like coming up with loads of new ideas for the place. She gets a look in her eye and you think, okay, what's going on now? Mae jyst mor passionate beth i'r rôl, really. Mae'n wastad yn dod i'r drws gyda gwein ar ei wyneb. Mae syniadau newydd dydy trwy amser. Mae'n rili ysbryddiad i'r plentyn a i ni, really. Mae'n bach yn sioc i gweld enw fi dylan ar yr e-bost, mae fi wedi. Mae'n sioc neis iawn, mae'n rhaid. Mae'n wych i gweithio yn Meithrin. Fi'n hoffi wneud syniadau gyda plant, gweld y plant yn datblygu, wneud gweithgareddau newydd gyda nhw, a helpu nhw symud mlaen, barod mynd i ysgol. Os byddwn ni'n ennill, bydde fe'n rili waw i'r cylch, nac i fi, ond bydde trydydd yn dal yn grêt. Llongyfarchiadau i Liz Lewis o Gylch Meithrin, Ffynnon Wen.